na unda ofisialmente nos ta duna apertura na e dieseis dianan di aktivismo kontra violensia di hende muhé i mucha muhé. E dieseis dianan aki no ta solamente algu simbóliko, nan ta un yamado, un rekordatorio i un responsabilidat di un i tur. Awe nochi nos ta para huntu komo un komunidat, un komunidat ku sa di alegria, union i resiliensia, pero tambe di dolor. Violensia kontra hende muhé i mucha muhé no ta pasa solamente na otro paisnan. E ta pasa aki, na nos trabou, den nos bario, na nos kas. E ta toka nos yu, nos mama, nos ruman, nos amiganan i nos amigunan. E dieseis dianan aki ta un tin un motibu. E ta mustra nos loke nos mester kambia i e ta duna nos kurashi pa sigui. Pa esei mi kier duna un grandi un gran danki na e Komité di Orange the Road 2025. Awenochi mi ta invitá tur hende, tur famia, tur skol, tur kompania, tur lider pa partisipá durante e dieseis dianan di aktivismo, buskando generá sensibilisashon i konsientisashon, eduká i mustra solidaridat ku otro. Partisipá na nos aktividatnan, habri diálogo den bo kas ku bo sernan kerí, no husga, ban sostené nos sobrebibientenan ku amor i komprenshon. Siña nos yunan tokante rèspèt, empatia i igualdat, i mustra bo sosten dor di di un akshon simpel pero poderoso, bisti algo oraño durante dieseis dianan di aktivismo. Nos ta uni awe pa reafirmá e mensahe fundamental i inkondishonal ku violensia kontra hende muhé no tin lugá den nos pais, un pais ku kier ta husto, digno i humano. Esei ta e pais ku no kier i no tin lugá pa violensia. Desde aña 2008 e kampaña global Unite ta urgi pa paisnan uni den forsa pa asina eliminá violensia kontra hende muhé pa aña 2030. Awe tambe ta e komienso di e dieseis dianan di aktivismo ku ta dura te dia dies di desèmber, Dia di Derecho Humano. E tema global pa e aña aki ta referí na violensia i akoso den espasio digital, online. Un espasio ku meskos ku bida real na kas, riba kaya, na trabou, por ta un lugá kaminda por krea daño i riesgo pa siguridat pa hende muhé. Awe nos ta para akinan pa demandá rèspèt i pa manda un mensahe bon kla, ta basta ku violensia kontra hende muhé den tur forma, unda ku ta, den tur komunidat i den tur situashon. Awe nochi mi ta pidi tur hende pa uni i manda un señal visual djis aki i simbóliko. Nos ta iluminá e edifisio sentral di gobièrnu di Aruba ku e koló oraño pa mustra nos solidaridat i nos kompromiso nashonal pa eliminá violensia kontra hende muhé, kuminsando den nos propio kas, nos propio kaya, nos propio bario, nos propio lugá di trabou. Loke nos kier ta nada ménos ku un futuro liber di violensia, yená ku siguridat pa tur hende muhé.